Iki nek ben niru donga sing mandi ya iki, tapi kan mesti raspati seneng donga ngene. Karena urusane duwe. Ruya den riwayat napa ana sak tenan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam engko kala dawuh sapa Nabi. Allahumma do Allah. Iki dungane Nabi. Ini sak temen ingsun as'alu nyon ingsun ka ing panjenengan. Ingsun njaluk nafsan ing jiwa mutmainnatan kang tenang. Nak pikiran tenang kan duwe akeh. Nak tenang cara kanjeng Nabi ngene. Maknane tenang ngeten Kanjeng Nabi Gusti. Tuk minu iman apa nafsi? Jiwa saya itu iman biliko ika, kelan ketemu jenengan. Ya Allah, berikan kami rizki jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman, yang selalu iman, siap ketemu jenengan. Watar dolan ridho opo jiwa bikodo ika kelan kodo evan jenengan. Nak jenengan ngontok kulo nopo mawon girito. Watak nak ulan nompo opo jiwa bi atau ika kelan peparingi jenengan. Nah itu nak kebendiru kanjeng Nabi. Jadi Raja lu, ya Allah berikan kami jiwa yang tenang. Jiwa yang tenang adalah jiwa yang iman kepada engkau, ridho pada keputusan engkau, dan ridho puas neriman sampai apa saja yang kau berikan. Nah aku kan gak jiwa tenang yuk, bojo ayu, duwe apa? Wah, pokoknya jadi bos ini gue mana jadi bos. Orang lo saingannya, wah seorang karu-karuan ya. Ya kita baca tuh lagi, Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah tu'minu biliko ika wa tardo bikodo ika wa takna'u bi'ato ika. Ruang riwano yang hati sebab tofurni untuk terus jadi nak setiap saat terbukti kalah untuk itu. Wala yu'tihi al-istighfaro illa waqad ta'adda lahul ghufran. Wala yu'ti lan ora paring sapa wi ing wong al-istighfaro istighfar illa waqad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa Allah maring man al-ghufrana ing di sepuro. Ila kota ada kecuali wis nyediakno sapa Allah lalu maring man al-ghufrana ing di sepuro. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir istighfar kecuali Allah telah menyediakan dia untuk dimaafkan. Jadi anggaran wong kok ditakdir istighfar insyaallah alamat sudah dimaafkan. Mergo Allah ngendikan istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Istaghfiru jalo sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh innahu satana wa ta'ala iku kana ana sapa wa ghafaran dat sing akeh nyepurane. Ruwiyat yang riwayat nawa anna wisat kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi. Dawuh ngeten. Lau akhtatum. Lamun salah sira kabeh tatap luwo. Sigo tumeka apa khotoyakum kesalahan sira kabeh asama ing langit. Umpama kowe salah, nganti tumpukan salammu disusun nganti tok langit. Sumatu betum mongko tobat sira kabeh lata bagine maringe tobat sapa Allah alaikum ngatasi sira kabeh. Mana Islam sing formalis, sing terlalu formalis kadang maca hadis ini. Jadi seperti kata saya tadi, Nabi itu memberi harapan sama orang fasik ya luar biasa. Jadi Nabi itu memberi harapan sama orang fasik luar biasa. Tapi sekarang banyak orang-orang soleh yang rapati ngaji nganggap orang fasik itu rival beratnya. Apa rival beratnya? Sehingga tohut kabeh, gak bener kabeh, harus kita lawan. Sing dilawan iso apa? Kowe iku kiai, kowe iku tokoh. Sing diutus Allah itu kan nglindungi umat malah bebok lawan. Sing kowe kiai panutan umat wong fasik kabeh dilawan terus iku malah piye? Wong fasik pun itu dibina, buktine dikei harapan mbek Allah Subhanahu wa taala. Sing penting aja dilegitimasi. Mergo nek mbok legitimasi wong mbok lawan wae, mbok elingno wae fasik meneh mbok legitimasi. Makanya tadi saya ulang berkali-kali. Kalau ada orang misalnya bandar judi, satu sebagai dia bandar judi kita jauhi karena kita takut anak-anak kita ketularan. Tapi ketakutan yang berlebihan akhirnya tidak membina. Dia sempat dua anak buah, kue orang melakukan pembinaan. Tapi nak yang melakukan pembinaan, misalnya bandar judinya kamu kandani gak kena, tapi kamu bina orang sekelilingnya supaya gak kena pengaruh dan sebagainya. Sementing kita tidak putus asa. Buktinya wong fasik pun didhawuhi Kanjeng Nabi, umpama wong fasik udusane nganti tok langit, kemudian mereka mau tobat, lata bawahu alaikum pasti diberitahu. Kalau Allah saja memberi harapan, kenapa kita tidak? Ya soal nanti kita harus menjauhi dari dia karena takut ketularan fasik kan bisa dikelola secara fikih. Seorang lagi bisa dikelola secara apa? Fikih. Mana saat kita jauhi, mana saat kita mendekati. Sementara Rasulullah taufik semua itu fillah walillah, semua itu karena Allah dan dalam konteks agamane Allah. Ruang riwayat nang hadis sahih Ibnu Majah. Wala yu'tihi at-taubata illa waqad ta'adda lahul qabula. Wala yu'ti lan ora maringi sapa Allah ing abet atau bata ing tobat. Seseorang tidak dikasih tobat illa waqad ta'adda
kecuali istonya diakno sapa wa ta'ala lagu maring wong al-qabula ing ditampa. Allah tidak memberikan seseorang ditakdir tobat kecuali Allah sudah menyediakan bagi yang tobat tadi pasti diterima. Qabula tobati tegese Allah mesti jamin ditampani tobat. Jadi nak tobat kira sama amang ditampa ta ora mesti ditampa. Bukan karena tobat kita sempurna tapi karena jembare rahmate Allah. Ruwiyatin riwayat napa ana sak temen kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kok kala dawuh sapa Nabi dawuh ngene. Maktubun haulal arsy qabla an tukhlaqad dunya bi arba'ati alafi amin. Apa sing ditulis wa inni la ghafarul liman taba wa amana wa amila sholihan tsumma tada. Maktubun iku den tulis haulal arsy ana ing sekelilinge aras qabla an tukhlaqad. Sedurunge itu digawe apa dunya apa donya bi arba'ati alafi amin. Sedurunge digawe 4000 tahun. Sebelum 4000 tahun sebelum dunia. Nah, aku kan terima SM sebelum Masehi. Berarti ke SD sebelum dunia, no? Kan agak tahun kan apa? SM. Misalnya Aristoteles itu lahir tahun berapa? SM sekian, no? Jadi apa? SD, no? Sebelum dunia. Jadi ya SD ya sebelum apa? Dia kira ngarang buku kayak modelnya orang SM tok tapi no? SD. Bingung ya. Sing maca bingung sarap ya. Ya sebelum dunia diciptakan berapa? 4000 tahun itu ditulis di seputar aras ada kalimat wa inni la ghafar. Wa inni lan sak temne ingsun Allah la ghafarun dzatine zat sing akeh nyepurane. Saya ini pemaaf sekali kata Allah liman maring wong taba kang dalam tobat sapa man. Padahal orang tobat maknane tau so iku dikai harap. Anak Islam terlalu formalis ya keliru. Mau sok beong fase gubut ini lawan habisi. Orang malah gak nyawa menubas habisi. Enak. Malaikat Israel itu kan nyabut nyawa nggak habisi ini ngenteni perintah. Ngawur kabeh ono prosedur sembrono. Tapi aja terus ngene, orang fase ya mati nabi kancani wae katut fase iman pas-pasan wae ana-ana. Semuanya dikelola secara fikih. Saya ulang lagi dikelola secara fikih. Aku iku zat sing akeh nyepurane liman mari wong tabah kang tobat sapa man. Wa amana lan gelem iman sapa man. Wa amila lan gelem nglakoni sapa man sholihan ing amal saleh. Sumata da mongko nuli nampa pitutur sapa wong. Rawahu Dailan. Wala yu'tihi shadaqata illa wa qad ta'adda lahu taqabbula. Wala yu'tilan ora paring sapa wa ta'ala ing man as-shadaqata ing sedekah. Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah. Ya saya ulang lagi, Allah tidak mentakdirkan seseorang mau sedekah illa wa qad ta'adda kecuali wis nyediakno sapa wa lahu maring man ataqabbula ing ditampa. Setiap orang yang ditakdir sedekah pasti Allah sudah menyediakan pasti ditampa. Ya tadi bukan karena kesempurnaan sedekah kita, tapi saking baiknya Allah Subhanahu wa taala. Karena kene apik-apik piye, pangeran ora perlu ngapresiasi, sing mbok sedekah ya duwe pangeran, donyane pangeran mbok kelakno, mbok kena kawulane. Pangeran prestasimu apa kan ora ono prestasi ini malane ditompone iku mergo Allah maha apian. Nah masalah cara ilmu hakikat ya terus duwe ya wae pangeran semboka ya kaulane ya wis tapi saking apike pangeran apa tidak ada seseorang sedekah kecuali Allah telah menjamin dia pasti diterima. Ya tadi bukan karena kebaikan sedekah itu tapi karena kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Khusulat atau kabul itu kasih hasil ditompo. Nah, pokoknya sering dengar sih kalau ijazah, pokoknya Allahumma illam akun ahlan anablu wa rahmataka farahmatuka ahlun antab luhoni. Jika amal saya tidak layak untuk menggapai ridho jenengan atau rahmat jenengan, tapi rahmat jenengan selalu mampu, selalu bisa menggapai saya. Misalnya kayak lebih swargo mewah ngono, hotel mewah biasa, sedino 1 juta, lah swargo selawase terbayar di biro. Mau mbok tuku mbek salat 5 waktu sing kesusu sing eling HP eling duit cukup ngamalem ku tuku swarga enggak cukup dar enggak cukup belum urung raimu kan kudu ngoperasi rai macam-macam swarga kan kudu ganteng iku wis ngentekno duit rai ngene iki ditoto yo ning Bandung wis malah bunyak kabeh jadi lah iya iku nggo barai tok biayane wis piye. Tapi nyatanya swarga bisa kita gapai. Ora kok krono amal kita cukup, tapi sing cukup rahmate Allah.
Soalnya melane Kanjeng Nabi nak mari donga luar biasa. Makanya kula yakin, endul yakin, hakul yakin ora ono wong parek pangeran kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin semua orang Islam itu iman. Saya percaya semua orang Islam itu iman seperti itu. Tapi tetap apik sing iman ma'al ilmi napa? Iman ma'al ilmi, iman disertai ngerti. Ini contoh gampang misalnya gini. Saya itu kagum sama Rasulullah misalnya gini, dan ini bisa sampai praktekkan. Wong sing bermalaman dugem misalnya, dia nari-nari bewong ayu-ayu terus dugem. Mungkin dia punya kenikmatan, karena itu memang nikmat bagi seorang lelaki, mungkin itu nikmat. Kemudian semua manusia punya nafsu, tentu kalau itu dilarang kan berat karena dia ingin hiburan juga. Tapi apa kata Nabi? Resepnya dari Nabi itu gampang. Jongko itu sing seneng ibadah, seneng nikmati barang sing diolehno pengira. Yang suami istri diolehno hubungan suami istri, sehingga dia terhibur oleh sesuatu yang halal. Orang yang punya riqqatul qalbi, punya hati halus, ngipasi anak nganti turu ya seneng ira karuan, padahal tanpa dugem. Wong-wong sing punya hati apik, kemudian ngipasi anak nganti turu, ngeloni anak nganti turu, itu nikmate mbek sing dugem juga tidak kalah. Urung kiai-kiai soleh sing ngaji pasanan, ngaji mbek santri, ngaji 2 jam 3 jam yo nek mati ra karo. Yo ngalah-ngalahno nek mati wong sesidang maksiat. Begitu juga seterusnya. Wong-wong sing kaya sak rugen-rugen ngopi ning omah terus gosip, gayane analisis pilpres. Iku yo nek mati ra karuan. Wadal yo ora entuk apa-apa. Ngono iku yo bantah-bantahan kaya padha pengamate sing entuk gaji. Iku yo senenge ra. Jadi artinya apa? Orang untuk bisa senang itu tidak harus melakukan maksiat. Mulane untuk melawan kesenangan maksiat itu Allah membuat satu resep. Mulane kue sing seneng taat. Mulane Allah dawuh kul bi fadlillah wa bi rahmati fa bi dzalika falyafrahu. Kue eling nak ning dunya untuk fadli Allah untuk rahmat. Terus syaratnya kudu seneng. Mulane bapak anak kiai merengut kiye tinggal keren. Bapak itu paling seneng jenenge mbek merengut. Karena tadi dunia itu segon maksiat, nanti uang maksiat itu golek terus saya ingin nggon taat kok disusahno. Iku nak nganti ora seneng terus piye? Wong seneng itu satu-satunya cara untuk melawan kesenangan dalam maksiat. Mana sing dadi kiai gak usah merengat-merengut. Sing seneng ngaji ku sing seneng, ora maksiat itu sing seneng. Sehingga nafsu kita sudah tercukupi karena wis kasil Itu sirine Nabi ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibuan nisa, terus ngendikan wa qurratu aini fis. Ngaji Nabi ora toh ya. Nabi coba Nabi itu tokoh besar. Beliau ngadepi wong kafir sing jahat-jahat. Setiap saat bisa diculik, dibunuh. Iku Nabi kalau panik misalnya setengah rolas. Diberi kene jam. Yo. Misalnya setengah rolas sebelum zuhur pun atau sebelum azan. Apalagi sebelum subuh. Ibu Nabi mau melakukan nang dalam. Ditanya Aisyah, ya Rasulullah kenapa engkau taruh melakukan aku? Bilal kok gak rene, Bilal kok gak rene. Ya dulu gini ya kefianya karena dulu gak ono HP kan, gak ono WA, ya ono. Nabi itu di dalam. Terus kalau Bilal mau adzan itu Nabi ditotok dulu. Jadi Bilal sebelum apa? Adzan ditotok dulu. As-sholat ya Rasulullah as-sholat. Tapi itu praktek nona kiai. Nona kiai mau dua. Ih sholat. Oh, nak wong Yogyo dineng deh, gak ada akhlak ya. Emang dulu gitu notok. Terus carane notok itu karena ashabu Rasulullah yaqrauna bil adzafir, yaqrauna bil adzafir. Jadi nak notok dalil Nabi nganggo apa? Buku ya kayak gini. Orang, itu kampanye itu. Seguyu gue lah gue. Tapi jelas awal dilawan umat dilawan. Pemimpin apa ngelawan umat dewi malah repot meneh podo dene. Tapi ya oleh wae dunya no. Jadi kana sabur saya yaqrauna no. Bila itu Nabi dawi as-salat. Iku nak Bilal itu sapa jenenge Rasulullah itu mau kamar. Ketika Bilal datang sudah mulai notok. Itu Nabi dawuh ngene, cepet Bilal, cepet adanya ya donang salat. Arif Nabi salat. Kalau jak apal tek, arifna ya Bilal bis salat, arifna ya Bilal bis salat. Aku istirahat tak nang salat, aku istirahat tak nang salat. Jadi semua ketakutan Nabi, semua kegalauan Nabi, ku nek salat ku mari. Karena tadi manusia ini kan di sekelilingi masalah-masalah dunia.
Tapi apapun masalah duniawi itu sebenarnya masalah yang kita menghadapi makhluk. Ngadepi apa? Misalnya saya punya takut sama Zaid, kan ya tetap ngadepi makhluk. Saya takut tidak punya uang, yang ngadepi makhluk. Semua ini kan cemen akan luruh di depan kita takut Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena setelah kita sholat berarti Allahu akbaru min kulli syai'in. Allahu akbar min kulli syai'in. Allah lebih besar, lebih agung ketimbang apapun. Sehingga akhirnya semua masalah yang terkait makhluk runtuh semua dan kita sungkeman nyaman di depan kehadiran Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane wa qurratu aini fis sholat. Aku nak wis sholat wae. Mulane darani as-sholat rohatul mukmin. Istirahat wong mukmin adalah sholat. Tapi orang malah turu kemulan berno sholat. Aduh iso sholat. Baru maghrib lagi mangan kulo dan isa. Dadi ora kok bermakan. Lek kelakuan ngono kok daftar wali ya serata tompo yakin. Aku cara KPU-ne wis serata tompo. Tapi aku iso disuap gampang kok tak saya. Berdasar kemitraan apa? Aku tak ngelamar sih dari sekretaris wali kok kowe daftar. Kok kowe rapati memenuhi syarat-syarat berdasar pengkronian loh. Tapi kok wali kok kroni ora wali kan. Jadi yes. Tapi yes daftar wae ditampa ora daftar. Nak menawa napa? Nak menawa ditampa to diguyu kemungkinan yo. Akeh diguyu apa ditampa? Oh diguyu kan. Wong kabeh ana kriteria no. Mulane wong nak tambah alim, tambah ngerti nak Rasulullah itu bener-bener Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean tak bantu. Kula nggih ngerti jenengan siman mbek Kanjeng Nabi nggih ngerti. Cuma dibantu nganggo ilmu, napa dibantu nganggo ilmu. Piye syarat iman iku ilmu fa'lam, kudu ana ilmune annahu la ilaha illallah. Jadi Nabi nak salat kan. Ya mau saking nyamannya Nabi nak salat itu ketika Aisyah secantik itu turu itu ning ngarepe. Mlumah turun iki. Madhep langit to cara Jawa. Mlumah. Ayo Aisyah. Iku Nabi tetap salat. Sampai jari Aisyah. Nak salat sawe. Sampai aku keturun, ya turu tenan aja. Bojo elek ora kok bersolat iso ya. Oke ben ngono terus. Ora tigo kata tetep apa tetep kok over ya tenang wae. Terus jare Aisyah kenangane nak beliau sujud tak ingker. Tak ingker jadi ditarik sujud. Ya dan tengah-tengahnya Nabi. Nah Nabi bar sujud, Nabi ngadeg tak slonjornya meneh iku jare Aisyah. Pas tak slonjorno iku aku nganti keturun saking suwene ngadeg kanjeng. Nah kowe ra kan ra kober, kan mukul hudok. Dadi cara sing salat kowe Aisyah ya ora kober turu mergo ya jundak-jundik. Ketika dislonjorno iku Nabi ngadeg meneh salat. Lah sing dramatis apa? Ketika disaksikan ternyata hatta waromat qodama nganti delamaan itu pecah bengkak. Coba kayak apa seorang Nabi? Memang dia nyaman tenan Nabi sekali salat.